Dohot ma raja nami hulahula na sian anak manjae. Marpangidoan hami raja nami ala tonggo raja i, molo dung sahat raja i tu jolo jabu nami, nunga rade be hami laho manjalo dohot manomunomu haroro ni raja i. Sidok boti hami tulang. Mauliate ma di amangboru nami Raja Siburian. Nunga dipasahat hamuna tu hami, ima di na laho manjalo hami hulahula Raja Sihaloho. Songon i ma nang di hita pinompar ni ompunta Raja Silahisabungan, boru dohot bere, ala naung ro do joujou ni amangborunta, asa marnatampak ma hita tuson di na laho pasahathon na naeng sipasahatonta tu ibotonta dohot tu angka berenta. Laos sada ma hita dohot hulahula anak manjae Raja Sihaloho. Dison ma hita saluhutna. Mauliate ma amangboru, nunga mangarade hami. Torushon hamu ma. Amang pande nami, naeng jaloon nami ma hulahula nami Raja i Sihaloho, rap dohot na sian anak manjae, baen damang musik panomunomu. Horas. Partingkian on hupasahat hami tulang na basa asa raja i na mangaturhon. Mauliate ma amangboru. Jadi nunga dison hami hulahulamuna, ima di na laho pasahathon tujung ni ibotonami dohot angka ulos holong annon tu angka berenami. Andorang so tusi hupasahat hami amangboru, jolo hubaen hami ma jo acara saotik. Na parjolo marende hita sian Buku Ende 474. Ingkon Jesus. Ingkon Jesus do donganku. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap hon Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Rap hon Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Martangiang ma hita. Debata Jahowa na husomba hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Toho ma ale Tuhan, ingkon Ho ma ihuthononnami ale Tuhan, asa tama hami di parngoluannami. Ale Tuhannami, tangkas diboto Ho ale Tuhan, na marnatampak hami dison ale Tuhan, Raja Silahisabungan, i ma ale Tuhan, di na laho pasahathon parbue ni holongnami dohot ulos tujung tu ibotonami, i ma di naung dijou laenami sian tongatonganami ale Tuhan. Ale Tuhannami, hupasahat hami ma ulaonnami on tu tanganmu na badia, asa Ho ma na mangurupi dohot na mangajari hami. Ale Tuhannami, molo sesa dosanami, asa tama hami gabe anakhonmu. Marhite Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami. Amin. Songon i ma amangboru, dison ma partingkian, parjolo ma pasahatonnami, i ma songon tujung tu ibotonami, dung i annon mangihut ma angka parbue ni holong tu angka berenami. Jadi, mangido tingki hami amangboru, asa huulahon hami jo. Gabe tong, taulahon ma. Ini hadap tu son enak saotik. Berek dulu, berek. Nah, iya. Jadi, di ibotongku. Unang tangis ho, unang. Unang tangis ho da. Dison ro do hami ibotong. Hulahula, di na laho pasahathon ulos tujung. Asa manujungi ma on saluhutna di angka na uli na denggan. Salpu ma angka na lungun, jala ro ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on, tu hamuna saluhutna dohot angka pinomparmu. Pasahatonnami ulos tujung on, jujung ma saluhutna di angka na masa on. Dung i annon, ampehononnami ma tu abarang, asa tuhukonmu ma saluhutna na masa on, dung i pangidoannami tangiangnami tu Amanta Debata, dung dituhuk ho na masa on, asa pasupasuon ni Amanta Debata ma hamuna saluhutna dohot angka pinomparmu, na laho manalpuhon angka na masa on. On pe pasahatonnami ma tu ibotongku, jala unang be sai tungki roham torus. Bereng ma hami dison angka hulahula. Ate. Musik pelan. Pe hamu musik ya, Mang. Pelan, pelan, pelan. Nah, dulu ini dua ini. Jadi, mauliate ma. Sahat ma muse amangboru tu angka parbue ni holong. Mulak ma jo raja i tu na masa boru atau hami tulang. Ndang na mangori sangap ma raja i. Mauliate ma tulang, asa huatur hami jo di dos ni tahi. Na parjolo pasahat raja i ma tu anak naung marhasohotan dua. On ma jo na parjolo mangida tu inganan. Dung i annon sahat ma muse tu anak dohot boru na so marhasohotan rap dohot pahompu. Songon i ma raja nami. Kembali seperti awal tadi, kasih mundur dulu yang di belakang dulu, nanti dipanggil ya. Nanti gantian, gantian ya. Masalahnya tepat. Biar muat, biar muat. Mauliate ma amangboru, mangaradi ma bere nami. Nga mangaradi ma tulang. Jadi, ina muda ma sada tu bere siangkangan. Dung i annon, bapa uda parserang ma annon tu pahompu, si nomor 2. Nah, jadi, di hamuna bere nami, pahompu nami, dison ro do hami ompungmu dohot tulangmu pasahathon ulos holong. Ulos holong do bere, asa martinangi marbinege ma Amanta Debata, asa dipasupasu hamuna di parngoluonmuna tu joloan ni ari on. Ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on, jala torop ma hamu marpinompar. Tung songon on pe na boi hupasahat hami songon parbue ni holong nami tu hamuna, las ma dagingmuna, las ma nang rohamuna. Parmusik nami. Baen damang musik na opat tusi. Main korak. Batulang. Tahan langsung dong. Iya. Ya, kembali mundur ke belakang sama seperti yang tadi. Anak na so marhasohotan. Na tolu, tolu. Mundur dulu ke belakang, mundur dulu ke belakang. Iya. Kasih mundur dulu ke belakang, bisa agak. Iya, iya, asa boi ulos. Rapat bertiga. Berjuang, rapat bertiga. Lupa. Jadi pahompu nangkin. Satu orang aja nangkin, yang mana? Sabar, sabar. Coba, coba, coba. Coba, tuson, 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 coba nggak bingung mana? Geser dulu ke sini, yang pahompu tadi. Iya, geser, geser dulu ke sini. Kasih sama mamanya, kasih. Iya. Kembali yang bertiga, jangan campurin lagi. Geser, geser yang bertiga tadi, yang cowok, cowok, cowok tiga. Itu dulu. Perempuan sini. Geser dulu. Iya. Nunga pahompu, sajolo ma ulos hamu, asa dapot dua ni. Gabe jala horas. Nga mana dia dulu. Jadi, tu bere baoa, pinasahat ma tu bapak ni si Leo. Si Leo. Annon tu ibeberenta, pinasahat ma tu abang bapak ni Baldo. Baru tu pahompu non, hami ma. Rap ma hita do, angka sidalilan non. Tu pahompu. Iya. Olo. Olo, sendiri do. Ola bawa ma jo, ola bawa. Langsung ma masuk ma tu jolo ni. Nah, iya, masuk langsung tu rumah siadopan ma, unang gabe maol. Sai mangulos sampe jadi do non. Ibeberenta, ibeberenta. Nunga tu bere boru. Iya, na jolo nunga tulang. Iya, iya, ini, ini. Iya. Geser hamu tu son, odi, geser hamu tu son. Pahompu. Baen hamu ma sajolo na tulang. Dua, asa dua ni, dua ni, dua ni. Jadi mauliate ma di hamuna bere nami, baoa dohot ibebere nami si Naomi, nang tu angka pahompu. Jadi dison ro hami tulangmu pasahathon ulos holong. Asa manumpahi ma Amanta Debata, dipasupasu hamuna na laho mangulahon angka ulaonmuna jala dilehon angka hasehaton. Songon on pe na boi hupasahat hami, las ma rohamuna, las ma dagingmuna. Nyampe ma. Iya. Ya, kembali lagi. Jadi songon i ma amangboru. Horas. Songon i ma na boi hupasahat hami songon parbue ni holong nami tu angka bere nami dohot pahompu nami. I ma na boi tarbahen hami. Asa Amanta Debata ma na mangulosi daging nang tondi nasida jala dipasupasu nasida saluhutna di parngoluanna. Tung songon i pe na boi tarbahen hami amangboru, las ma rohamuna, mauliate ma. Boha tulang, ndang langsung pasahat hata sigabegabe sasali na mandok mauliate hami raja boru. Mauliate amangboru. Jadi dison ma partingkianta songon pasahathon hata na uli na denggan dohot hata pangapulion tu keluarga ni amangborunta Raja Siburian, tarlumobi ma tu ibotonta dohot angka berenta saluhutna. Pinasahat hami ma parjolo tu boru nami, boru ni Silahisabungan. Boru, boru. Siapa, siapa? Anu. Panggabean. Dulu itu.